ako na sakambalik ba. Sa so niya bageso. Kawalakot na di kena aden a sanganin ka di den a sama. Magatag katitayan den da pagodas sa langowan iyo. O den tanan na lalan den ba. Ano ratan sa langowan iyo, o den tanan a miniridap. Mineken na pitsana ko a pengganat na aya marineg. Pagkilala gana sa bain ay. Sambain, na sambain, na ko soran on ni sa kawanan. Na lamig na matag ko pet. Sambain, na di sinalalap. Iyon banged kano bon lalap. Ayon manged sa pinggana, atang na ranon dingding ko olan. Gani o manamantang sa ranon na pedzarigi, da sari kaw na so kayampangawan. Makilas ka tig iyan ka bimbana ko, o di nandeng ko, walan onan na pedzagad sa. Onowan so tarimaan o karinggan ka tig iyan a biyan. Ina ko na ano bimbana ko, na pagadilan sa onong kalamatan. Kapatay na dingding ko, walan onan ka saken na gagan. Dingding ka so di nengka katawan, na di kena sa kigaling na maota ko. Langsang na lomen mamag kaonot ding na ding ko. Lanonan kanginto na kinagodan di mayani, di tig iyan kinatago sa doronan sa di piyawan, na pakangen ni mamirimi, iriya ko sa dowa ganding, magizan ka di bintang pa, kangalang ni aya ko kon, na mapirin ka di kenang ko. Itiro ka na karondang kon sagak silombarap, kadang ko adan. Sa di magasa. Doronan ka di ngka mangkowa sinta di mamili-mili ako sa dowa kamtik. Magizan ka sakn a gambilingan ka na kinanggagan. Tatkom sa randagan na pingganatan, ya ko ini gaganat na pizan a olan. Bolawan i olan sa i dataw na di ko aden na palabian i olan sa i ngada kwanto na kapagkalaya mangkodan na di ko. Nanom na sa magabisak malalaman. Nambe, di ka tsinalodan teren sa matabonda bariyan ka sanaya bonso ampik, do matabonda silan o kapala simping gabonan, kaya tana talokonan, ni ibalat na awang matag bago a awang, ka di nengka kapakay angka opama ipedsoba, sa karodaan a pembagel a magasagira awang, ka da tambok o da bibileng, na talada a sinasaman ago so kinapagalin, na lain a magkagem-kagem, ka penggeragera tagid sa opama ipedsoba, na lalain a makasendar a tatap ka mabalawag, ka magasagira awang a niya panagakwaita reka apiya polan ina darere. Deng, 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 anin den ayatan, deng, deng, ko. Lalo na opama bo ka awang, nga di nengka kapakay angka na totong i segerin. Boss Lito, na totong i segerin. Sabi, so katano ka ngarin. Kena kapiya pagerunga ka matano ka. Kami pun taga si Cosme na. Ande, de, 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 de. Ande, de, de, na patsolamig na ko na di ako bo sa koto sa Kadnan a da payag a tamoy na bingay ka madalinding ko sa lanos. Ande, de, de, ande, de, de. Ya ko romoli na migi tamoy na bingay kaya balanding ko sa matenggaw kadalido sa ginawa. Sa katsilang ka bo. De, de, de. Siya sa nakatontayan, di ngka kapangonotan, di magina katapuyan. Loka sa pagari akn a panginsokolan kano ko so alak ko di monda sa di, sa sagona sa gayanin. Pengganat ako menen sa ginawa nengka adik sa di ta pendenggir gondayan. Kakaginaya ni salek. Aden pon timpo a gaya makan den o nitapan. Sa mondas pan sa barangan sinatago sandonan. Kaniya be kawalo ningga ya datan ako sa walay. Sayo. Apiya ko den gamana tay pambaloto ako pa sa kenda pagmenengka. Sampilotan ko milini kendingan a botodan. Nabotoran iyo. Api pinatasan ko so biya so tagakalan. Kagiya kanggolan i kena bo na bologan na tanggilik akon sa pipini ka benal. Ando i mapiya sa langon a kanda pagameneng ka. Ande de de. Opama makalangin niyan so pasidon ngka na aya nengka pasidaw. Ande de de. Apiya so gameneng ka na kena giren a bologan ka madiyadi sa tombaw ago apo sa tabirang ka montiyan a Pilipinas i kenda a pakanggemenin. Ande de de. Na sandeng o ran into so mama a taligenton. Ande de de. Ande de de. Tambo ka pinalangi kaya bonsa-bonsa benalan iyan so pasidon ngka na aya nengka pasidaw. Ande de de. Apiya so gameneng ka na tarantado na tombaw a taranggeng a tabidang ka bo na ga Pilipinas. Ande de de. Gemanata ko mena mabalomani ka pangkapidsayan in sa lindaw. Makandano ne tapan. Ande de de. Ya tanggi ginawa na kena ya bukan duli di batapan sa talam ka apiya so gementa ko na masandeng o madakel. Ande de de. Mata bo na mikanduli. Ande de de. Ande de de. Na tangkili ka rengkaya kapiya na sagona na pidsayan in sa lindaw. Ande de de. Loka deman sa dela ka saki mambo isa ne na lowa ko sa penolen. Ande de de. Da lodo ka dali ka na ya kapiya na sagona na matowang go mangoda na pagami sa cellphone na titaya na pag-ibig. Ande de de. Lala na pagmamahal. Ogaid den a lig sa di ta makapagibig ka oman i isa ko isa na arendem pagibigin. Kagiya naman si Alex sa matag a pagkakanakan a limbi-limbi ta apo. Di ta rendawaya ka mana menemin sa kina matag a pembabago taw na arendem bago toko. Adam bongkanakan ko na ogaid sa ya benar. Ya kapiya na sagona na siyato sa kalimoda na di to pon kasipatan. Makasimbo sa mama ni ginawa no kalibo na sa mibe pani mama na misega pani kanakan. Saki mambo isa ne na pepakeseg-iseg a manayo pansi ulay a mamot pansi malagan. Yata sa kalimoda na makasimbo sa laga na malagalaga ko pon. Tiga manga matoa na baya-baya na loka na dato pon kalamigi ka mana a bila bolpon. Ana tangkili ka ren sa ono oti ka sagomen sa di kena dosa nganin. Pidsayan in sa lindaw i makandano ne tapo na istidi boni gemen na istidi petatawa sa di kena dosa nganin. Isa kanduli nina. Ya talombo talima nina aden so cellphone a tetek sa tano bonon do to talaboka sa inged pamantiya. Kena yani sa lindaw i kasiwatan a batad. Di na Alex beluwa ko den. Bago mami ni, mata bukatuwa ra bukatuwa ni. Na pipin ko kalongkong ako. Pangganay da sagona sa gayani, gaya den laki, iya saka pagadin kinatagosan. Doroanan na sampili dagakadan na loli tala. Giyangkadan na di saken na naga ringengka na kamatagsan sa ragagaw na di tadan na i sansaret sa kataken na naganding na ding na ding ko. Lanoanan kadondon aya pendondon nanda kaden kapendondon sa ginawa ko. Ding ko lanoanan kapilagin na Walami kandokan bo na pendondon na sagona sa kayan din na kasolotin. Sinambal ni dinarikap landong kon na di ko mambo. Isonsol kakangabensi iyan ko di dani enggota ni mbolami ko iyang isa kakaregen kaosya sata kadayan na manataden na pejagad na tawadinin kagatawan na nanida ko agenggenap na gotan imbo ko paredan no yang isa kat Sangotan kaosya sata kadayan na mataden na pesaligid na tawadasa apotin on na kaginangka. Mito din na sendingan na ding kasalapito, di kaden kasalapito. Di ako den kaganatiya, ako den kan kadi sapolo. Salamat no ganatanak, ako den kan kada ako mambo. Mapikil di saki paggan na isebak ko kasalindaw ko na senang na di siyaosa. Porenan no talikoda na ko kan kada ako magapa magito isaki mona talaman ko sigay nao. Lanolan ding ko lanolan. Siya na magtaw ako manam sa langon iyo dn tanan na minilid a minaknam na kaidawa go. Wangdilam, dodoy dahon na manga talotop, di kinapanganon ko siya, ka mapayag sa kndingan, di ptakn na so tolog, na patampalang sa biyasan, di pmbkn so tolatod, di ngnding kolan, na plonsan pat. Pagsikat, di kaito sa tgl gaga, na di sngkono pa ngandongan, na di ngnding kolanonan, na aya taw pangni ngni, sa kadnan a da payag, na Aya so namba ginawing na makalalago silan dam sa masigagaya na buwang na kagina kami itodan na kilimanalani kapan na kamambaloto ko makaw na kolalakawa na senang ni kanda pagmen. Kajengkaman mi tangila ta sana kira. Ante arlojan te. Arlojan. Load.